שטייען מיר דא יעצט אין די ניין טעג, אין די טעג וואס אונז זענען זיך מתאבל אויף חורבן ירושלים, אויף חורבן בית המקדש, איז קיין שטארקע ווערטלעך אפשר דארף מען נישט זאגן, אבער אנהייבן עפעס מיט אזא א משהו פון א מילתא דבדיחותא, מען האט אנגעהויבן יעצט ספר דברים, ספר דברים איז ספר משנה תורה, די גמרא זאגט דאך אז אגרא דבי הילולא מילי, אז ווען מען קומט צו א חתן דארף מען אים משמח זיין, זאגט רש"י, לשמח את החתן בדברים, אזוי שטייט אין די גמרא אין ברכות, מען דארף משמח זיין די חתן כלה מיט דברים, יא, האט איינער געפרעגט אמאל א קשיא, וואס איז די ענין משמח צו זיין א חתן כלה פונקט מיט דברים, וואס איז שלעכט משמח צו זיין מיט במדבר, מיט שמות, מיט בראשית, מען קען משמח זיין מיט יהושע, מיט שופטים, מיט דניאל, מיט מלכים א', מיט שמואל ב', וואס, הא? וואס איז די ענין משמח צו זיין דווקא מיט דברים? איי, דא אפאר תירוצים אויף דעם. קודם כל, דו ווייסט דאך, מען זאגט דאך אזוי, א ניגון מעג מען איבער'חזר'ן יעדע חתונה די זעלבע ניגון, יא, מען קען איבערזינגען די ניגון פון נעכטן. די chicken וואס מען געט אויפן טיש מעג זיין אויך פון אייערנעכטן, די בלומען מעג זיין פון לעצטע וואך, נאר די בדחן דארף זאגן פרישע ווערטלעך א גאנצע צייט. פון ווי נעמט זיך דאס? ווער זאגט מען דארף זאגן פרישע ווערטלעך? קען מען נישט משמח זיין א בדחן מיט אלטע ווערטלעך אויכעט? פארדעם זאגט מען יא, מען מעג יא. מען קען משמח זיין די חתן מיט דברים, וואס איז ספר דברים? ספר דברים איז חזרה, מען חזר'ט איבער, מען חזר'ט איבער משנה תורה, נישט געפערליך, מען מעג חזר'ן די זאך אויכעט. א צווייטער האט געזאגט אזא געדאנק, דו ווייסט פארוואס ס'שטייט מ'איז משמח צו זיין א חתן דארף מען משמח זיין מיט דברים? געב א קוק, ספר בראשית, יא פון אנהייב ספר בראשית ביז סוף ספר בראשית איז א מעשה פון קרוב צו 2000 יאר, יא ס'איז 2000 יאר די מעשה פון ספר בראשית. ספר שמות איז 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 נאך א גוטע נאך א גוטע 210 יאר. ספר ויקרא מיט במדבר צוזאמען איז 40 יאר, יא אידן זענען געווען אין מדבר. ווי לאנג איז געשען גאנץ ספר דברים, הא? פון אנהייב ספר דברים ביזן סוף? גאנץ ספר דברים איז סך הכל 36 טעג. א קורצע מעשה'לע. זאגט מען אזוי, דו ווילסט משמח זיין דעם חתן? מען שטעלט דיך אויף רעדן א דרשה, זע ס'זאל זיין דברים, מאך עס קורץ, מאך נישט קיין גרויסע מעשות, און געענדיגט. דאס איז עס. יא, די בעסטע וועג איז אזוי. האט מיר ידידי ר' שלום יוסף פריינד דא געזאגט אזוי, דו ווייסט פארוואס מען דארף משמח זיין א חתן מיט דברים? ווייל די גאנצע חתונה האבן האט צו טון מיט ספר דברים. וואס הייסט? לאמיר נעמען די וועג ווי פון ווען די חתן ווערט א חתן, ביז ווען ער האט חתונה און מען געבט אים א עצה אויף שלום בית, וועסטו שוין זעהן ווי עס איז אריינגערעכנט גאנץ ספר דברים. איז די ערשטע זאך די שדכן רופט אן און הייבט אן מיט דברים, ער רעדט. נו, מען הערט אים כמעט נישט אויס, ואתחנן, ער בעט זיך, הערטס מיך אויס, עד כדי כך אז עקב, צום סוף, זאגט מען אים ראה, כ'וועל זעהן. שופטים, כ'וועל דן זיין. ביז צום סוף ווערט ער טאקע דער חתן ווערט א חתן, כי תצא, ער גייט ארויס פון ישיבה, כי תבוא, ער קומט אריין אין א נייע שטוב, און יעצט זאגט מען פאר דעם חתן א עצה טובה, נצבים, אויב וועסט זיך שטעלן אויף יעדע זאך אין שטוב, וילך, וועסט נישט וויסן ס'וועט זיין, ס'וועט זיין וילך, אויב האזיני, וועסט אויסהערן, עס זיין א מבין און מאזן, וזאת הברכה, דאס וועט זיין די ברכה. יא. נו, אונז שטייען מיר דאך יעצט בתשעת הימים. אונז שטייען מיר יעצט אזוי אין די טעג וואס אונז זעמיר מקונן אויף חורבן בית המקדש, איז לאמיר זיך קודם כל אביסל אנווארעמען דא, אם אשכחך ירושלים, ירושלים, תשכח ימיני, תשכח ימיני אם לא יבא את ירושלים אבל רב אבל רב שמחתי תדבק לשובבני לחיי כי אם לא אזכיר אבייכי אזכיר אבייכי אם לא יבא את ירושלים אבל רבוי שמחתי מורי ורבותי חזון ישעיהו בן אמוץ, די נביא ישעיה זאגט אונז תוכחה אין די הפטורה פון דעם שבת, גייען מיר זאגן דעם פסוק, ידע שור קונהו וחמור אבות בעליו, ישראל לא ידע, עמי לא יתבונן, רבותי לאמיר א סעקונדע אריינטראכטן וואס דער פסוק זאגט אונז, דער נביא ישעיה געבט אונז תוכחה, ער געבט אונז א פסק. ידע שור קונהו, א אקס ווייסט ווער איז זיין באלעבאס. חמור אבוס בעליו, א חמור ווען ער זעצט זיך עסן דארטן, ער לייגט זיך אראפ דארטן עסן פון זיין אבוס, ווייסט ער ווער איז די באלעבאס. אבער ישראל לא ידע, כלל ישראל ווייסט נישט ווער דער באשעפער איז, כלל ישראל ווייסט נישט. שטעלט זיך א מורא'דיגע קשיא, וואס הייסט כלל ישראל ווייסט נישט? וואס הייסט מען ווייסט נישט? טו מיר א טובה, א אקס ווייסט ווער זיין באלעבאס איז? א חמור ווייסט ווער זיין באלעבאס איז? אונז אידן, אונז ווייסן נאך אז ס'איז דא א באשעפער אויף די וועלט, נאך אזוי ווי דער אקס וואס ווייסט ווער איז זיין באלעבאס? מורא'דיגע קשיא, וואס הייסט ישראל לא ידע? אידן האבן נישט געוואוסט אז ס'איז דא א באשעפער? דער תירוץ איז, אויף ישראל לא ידע, דאס איז די נעקסטע ווערטער, עמי לא התבונן, אונז זעמיר מענטשן, אונז האבן באקומען שכל, אונז זעמיר נישט קיין אקסן, אונז זעמיר נישט קיין חמורים, א חמור, א אקס האט באקומען א נאטירליכע כח אז ער קען אינדענטיפייען זיין באלעבאס, ער ווייסט ווער איז זיין באלעבאס, אבער ביי אונז מענטשן וואס אונז זעמיר בעלי דעת, אונז האבן באקומען בר דעת, ביי אונז איז נישט גענוג דאס אז אונז ווייסן אז ס'איז דא א אייבערשטער, ניין, אויב אונז זענען זיך נישט מתבונן אין דעם, אויב אונז לייגן מיר נישט אריין קיין מחשבה צו פארשטיין, הייסט עס נישט געוואוסט. א מענטש דרייט זיך ארום, פרעגט אים, זאג נאר דו ווייסט פון דעם? דער זאגט, יא איך ווייס. ס'מיינט נישט אז דו ווייסט. וויסן מיינט זיך מתבונן זיין. וויסן, וויסן א זאך מיינט לייג צו הארץ צו דעם, pay attention, שימת לב, לייג צו, טראכט אריין, זיי דיך מתבונן. א מענטש וואס איז זיך מתבונן אין א זאך הייסט געוואוסט. א א בהמה האט זייער אסאך חלקים וואס איז מעגליך אז ער ווייסט, אבער הייסט עס דען עפעס? ער איז זיך נישט מתבונן מיינט עס בעצם גארנישט. כ'האב ממש לעצטנס געזען א מעשה, כ'מיין ר' אלי' לאפיאן האט עס געזאגט אדער ר' חאצקל לעווענשטיין, כ'געדענק נישט פונקטליך, אבער זייער זייער א שיינע נקודה. ער האט געפרעגט זיינע תלמידים א שאלה, אבער כדי צו פארשטיין די שאלה האט ער מקדים געווען מיט א מעשה. וואס איז די מעשה? די מעשה איז געווען אזוי, יארן צוריק אין איינע פון די שטעטלעך אין יוראפ האט ליידער אויסגעבראכן א בלוט בלבול אזוי ווי עס איז געווען ליידער אין זייער אסאך פלעצער, וויאזוי האט א בלוט בלבול געארבעט? יא, ווייסט דאך יעדער איינער, יעדער איינער געהערט אסאך מעשות פון בלוט בלבולים. בלוט בלבולים איז געגאנגען א די גלח מיט אפאר חברה פון זיינע נאכשלעפערס און געגאנגען, מ'האט געהארגעט א גוי'איש קינד, מ'האט גענומען דעם קינד, מ'האט עס אריינגעווארפן שטילערהייט אין עפעס א קעלער פון א איד, לכתחילה איז עס געווען די רב אדער די ראש הקהל, און די גאנצע שטאט האט זיך איבערגעדרייט, דריי פיר טעג האט מען ארומגעזוכט דעם פארשווינדענעם קינד, און די פאליציאנטן זענען ארומגעגאנגען די גאנצע שטאט, ביז האפ, מ'האט עס געפאקט, מ'האט עס געטראפן ביים איד אין קעלער. פיין, איז געווען אין יענעם שטאט ליידער אזא בלוט בלבול, און מ'האט ליידער געטראפן דעם קינד, א גוי'איש קינד האט מען געטראפן ביים שוחט אין קעלער, ביים שוחט אינדערהיים, גלייך די גלח מיט אלע זיינע מענטשן גייען צום מושל, צום גאווערנער, און מ'זאגט אים, אדוני הגאווערנער, מען מוז ארויסווארפן אלע אידן פון שטאט, אדער ארויסווארפן אדער הרג'נען. שוין דער גאווערנער הערט די מעשה, ער הייבט אן טראכטן, דו ווייסט מען רעדט דא וועגן זעקס זיבן טויזנט משפחות, דאס איז א ערך פון דרייסיג טויזנט נפשות, ווי, ווען, וואס ארויסווארפן, ארויסווארפן דרייסיג טויזנט אידן אויף איינמאל? זאגט דער גאווערנער פאר די גלח, גלח'ל, דו פארשטייסט נישט אליינס אז ס'איז נישט די אידן וואס האבן עס געטון, ס'איז זיכער א גוי האט געהארגעט און ער וויל פשוט באשולדיגן די אידן, דו ווייסט דאך פון דעם. זאגט די גלח, וואס עפעס? אויב א גוי האט עס געטון, וויאזוי ליגט עס ביי דעם שוחט אין קעלער? גרויסע חכמה, זאגט דער גאווערנער, א גוי, מ'האט געהארגעט דעם קינד, מ'געגאנגען שטילערהייט, מ'האט אריינגעלייגט ביים שוחט אין קעלער, גרויסע גאונות, מ'קען זיך נישט אליינס אויספיגערן די זאך. דער גלח ווייסט דאך ווער דארטן גרין און געל, ער ווייסט נישט וואס צו זאגן. זאגט דער גאווערנער, הער אויס, הער אויס, איך האב, ביי מיר אין שטאל האב איך אפאר הינט, כלבים, און יעדע הונט איז געטרעינט אויף א צווייטע זאך, איך האב איינע פון מיינע הינט וואס ער האט מ'האט אים געטרעינט, מ'האט אים מאלף געווען אויף אזא מין זאך, ער ווען ער ווען ער שמעקט א א ריח פון א טויטן גוף, נאכדעם וואס ער שמעקט עס הייבט ער אן אויפן וועג צוריק גייט ער גייט ער די גאנצע וועג פון ווי די ריח האט זיך אנגעהויבן, דאס מיינט פון ווי די גוף איז געשטארבן און ווען ווען ס'איז געשען און ווי ס'איז געשען. איך וועל אריבערברענגען דעם כלב אהין צום שוחט אינדערהיים און לאמיר זען אויב די כלב טאנצט נאר ארום דארטן אין שטוב וועט מען פארשטיין אז ס'איז דארטן געשען, אויב די כלב לאמיר זאגן גייט צום רב אהיים וועט מען וויסן אז ס'איז געשען דארטן, אבער אויב זעט מען אז די כלב גייט צו עפעס א גוי אינדערהיים וועט מען פארשטיין אז א גוי האט אים געהארגעט. אוה די גאנצע שטאט קערט זיך איבער, היינט דריי אזייגער גייט מען ברענגען דעם כלב, אוה אוה די הארץ קלאפט, אידן נעמען תהלים, מ'זאגט תהלים, ס'איז דריי אזייגער, די גאווערנער מיט די גלח און די גאנצע חברה אלע קומען צו גיין מיט דעם גרויסן הונט, מ'גייט צום שוחט אינדערהיים, און דער כלב קומט דארטן אן און נעמט זיך בילן דארטן, רוף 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 רוף, טאנצט ארום פון אויבן פון אונטן, שפעטער פלוצלינג דער כלב זעט מען ער מאכט א בואי בשלום, און ער הייבט אן גיין, ער גייט צוויי גאסן, מאכט א רעכטס, גייט נאך א גאס, מאכט א לינקס, מאכט נאך א גאס, א רעכטס א לינקס, גראד רעכטס לינקס, און ער קומט אן צום גלח אהיים, צום גלח אהיים, איי איי איי, מען האט דעם גלח געהאנגען, און פארשטייט זיך וליהודים היתה הרווחה, היתה אורה ושמחה וששון ויקר. האט דער משגיח אדער רבי אלי' אדער רבי חאצקל געפרעגט די בחורים, איך וויל ענק פרעגן תלמידים וויל איך ענק פרעגן א שאלה, זאגטס מיר, וואס פאר א שכר קומט יעצט פאר דעם הינטל, דרייט זיך יעצט ארום א הינט אין די וועלט, וואס דער הינט האט אונטער זיך הצלת נפשות פון דרייסיג טויזענט אידן, רבותי, דרייסיג טויזענט אידן, מאכט ווייס איך אמאל מאכט זיך א הצלה member, האט ער געראטעוועט א איד, צוויי אידן, אה, די הרגשה פון קענען זיך ארומדרייען מיט א הרגשה, איך האב געראטעוועט א איד'ס לעבן, ס'איז נישט פשוט, דרייט זיך א כלב, דו ווייסט וואס מיינט א כלב מיט דרייסיג טויזענט אידן אונטער זיך? דאס איז אמאל זיכער אז מען דארף אנטון דעם דעם כלב א קרוין אויפן קאפ, ניין? מען דארף אים אנטון א זיידענע בעקיטשע מיט א דיקן גארטל, דער כלב זאל קומען אין שול זאל זיצן אויפן אויבן אן. שישי דארף דער כלב באקומען יעדע וואך, פון היינט און ווייטער דער כלב באקומען סידור קידושין'ס, חופות, סנדקאות'ן, פדיון הבן'ס, וואס אלעס! דער כלב איז אלץ! און ס'איז זיכער נאכנישט גענוג, מען דארף נאך עפעס ספעציעל ספעציעל באלוינען דעם כלב, ניין? און אלע האבן געשמייכלט, אלע האבן געלאכט, טו מיר א טובה, ס'איז דאך א כלב, פון וואס רעדט מען דא? נו, אבער די כלב האט דאך געראטעוועט דרייסיג טויזנט אידן. די תירוץ איז, די כלב האט גארנישט געראטעוועט, די כלב ווייסט דען וואס ער האט געטון? די כלב איז מתבונן וואס ער האט געטון? די כלב האט מען געטרעינט אז ווען ער שמעקט א גוף, גייט ער נאך דעם גוף, גרויסע זאך, ער ווייסט נישט דרייסיג טויזנט, דריי טויזנט, דריי, ער ווייסט גארנישט. דאס מיינט יעדער איינער פארשטייט אז דער וואס איז זיך נישט מתבונן, און דער וואס האט נישט אריינגעלייגט קיין איין טראפ מחשבה מיט החלטה אין וואס ער טוט, האט נישט קיין בחירה אהין אדער אהער, ער איז סתם געטרעינט, איז עס גארנישט. האט ער געזאגט, אויב אזוי רבותי, אויב אונזער עבודת השם איז אזוי, אויב גייען אונז צו צו תורה, צו מצוות, צו תפילה, צו הלכות, צו הנהגות, צו מנהגים, אלץ פון דעם זעלבן אופן, אן קיין אן קיין התבוננות פארדעם אין וואס מען טוט, אן אריינלייגן קאפ וואס איך טו, אן עפעס א משהו כוונה, זעהט מען דאך ליידער ליידער אויס ווי דער כלב דארטן. מען קען טון געוואלדיגע זאכן אבער עס האט נישט גארנישט. און דער נביא, דער נביא מאנט פון אונז, דער נביא זאגט עמי לא יתבונן. דא ליגט די עיקר חסרון, די עיקר פראבלעם פון דעם חורבן, איז עמי לא יתבונן. קומט דאך אויס אז אויב וועט מען יא מתבונן זיין, און מען וועט אריינלייגן קאפ מיט מתבונן זיין וועט מען קענען זוכה זיין צו א גאולה שלימה. רבותי איך האב געקלערט צו זאגן אפשר אזא געדאנק. דער מחבר זאגט א לשון ראוי לכל ירא שמים. להיות מיצר ודואג, ס'שטייט א לשון אז ס'פאסט אז א ירא שמים ער זאל זיין א מיצר ודואג אויף כלל, ער זאל זיין א מיצר ודואג אויף חורבן בית המקדש. האב איך געטראכט א פשוטע קשיא, א ירא שמים דארף עס טון און וואס איז סתם אזוי א מענטש דארף עס נישט טון? ס'דארף זיין ראוי לכל בר ישראל, יעדע איד, ראוי לכל יהודי, וואס הייסט ירא שמים? רבותי האב איך געקלערט צו זאגן, וואס איז דאס דער עמי לא יתבונן האט מען דאך יעצט גערעדט אז כדי צו קענען באמת קונה זיין אויף בית המקדש פעלט דאך א התבוננות, די הייליגע אמרי אמת שרייבט אין א בריוו צו א אייניקל אדער צו א זון זיינער דאכט זיך מיר אין ליקוטים שרייבט ער אזוי, ער שרייבט א לשון אודות ששאלת אותי מהי יראת שמים, דו האסט מיר געפרעגט וועגן יראת שמים וואס יראת שמים מיינט, שרייבט די אמרי אמת כ'וועל דיר זאגן וואס מיינט יראת שמים, אין פרשת וארא שטייט ווען ס'איז געקומען די מכה פון ברד, ס'איז געקומען די מכה, שטייט דארטן א לשון א פסוק הירא את דבר ה' הניס את מקנהו, דער וואס האט געהאט יראת שמים, אינטערעסאנטע לשון, הירא את דבר ה', דער וואס איז געווען א ירא את דבר ה', האט אריינגעלייגט זיינע מקנה, ער האט באהאלטן זיין מקנה ס'זאל נישט בלייבן אינדרויסן, וואס איז די נעקסטע פסוק? ואשר לא שם לבו, און דער וואס האט נישט צוגעלייגט קיין הארץ, האט נישט משים לב געווען, האט טאקע געלאזט אלע בהמות אינדרויסן און ס'איז אויסגעשטארבן. שרייבט דער אמת אזוי, הירא את דבר השם האט געטון כך וכך, וואס האט געדארפט שטיין אין נעקסטע פסוק? ואשר לא ירא את דבר השם, און ווער ס'האט נישט מורא געהאט פון דבר השם האט געטון פארקערט. דערווייל וואס שטייט? הירא את דבר השם האט געטון אזוי און אזוי, ואשר לא שם לבו האט געטון פארקערט. שרייבט דער אמת, שמע מינה, וואס מיינט הירא את דבר השם? שם לבו. איינער וואס לייגט צו, he pays attention, ווי ס'הייסט, ער איז משים לב, ער איז משים לב צו וואס, ער איז זיך מתבונן. א מענטש דארף זיך מתבונן זיין. יראת שמים האט צו טון מיט התבוננות. איז אפשר קען מען זאגן רבותי, אויב די גאנצע חורבן איז עמי לא יתבונן, אויב די חורבן פשט מ'איז נישט מתבונן, איז קומט אויס וואס איז די תיקון צו דעם? התבונן! זיי יא מתבונן! און וואס איז א מתבונן האט מען יעצט גערעדט א ירא שמים. ראוי לכל ירא שמים להיות מיצר ודואג. ס'איז אוממעגליך רבותי צו זיין א מיצר ודואג אויף בית המקדש אן מתבונן זיין, אן משים לב זיין וואס איז דא געשען. רבותי איך בין נישט דער גרויסער מוסר זאגער און אונז קומען סך הכל דא מחזק זיין, אונז קומען דא שמועסן אבער ס'איז דאך אזא ערנסטע פראבלעם, אונז זעמיר אין דור פון עקבתא דמשיחא, און די די צער איז אזוי גרויס אז אונז ווייסן ניטאמאל וואס אונז פעלט אונז. אונז ווייסן נישט, איך וועל עס מסביר זיין מיט א משל, ס'איז אפשר צו א שטרענגע משל ארויסגעזאגט, אבער אבער מ'מוז עס זאגן, רחמנא לצלן ס'זאל זיך קיינמאל נישט טרעפן, חס ושלום, חס ושלום ס'זאל קיינמאל נישט זיין אזא זאך וואס אונז גייען מיר יעצט זאגן, רחמנא לצלן אז ס'מאכט זיך אז מ'גייט אמאל צו א לוויה פון א אינגערמאן, א אינגערמאן וואס איז אוועק פון די וועלט און געלאזט פיצלעך יתומים, די סארטן לוויות איז דאך הארצרייסנד, ס'איז דאך ס'שרייט דאך, ס'איז דאך שרעקליך, און מ'שטייט ביי דעם לוויה און מ'זעט ווי די עלטסטע קינד פון דעם פון דעם נפטר איז סך הכל א בחור'ל פון פערצן יאר, און מ'געט דעם פערצן יעריגע בחור צו רעדן אפאר ווערטער ביי די לוויה, און ער שרייט און קוויטשעט טאטע, ס'איז נישט דא קיין איין טרוקן אויג, אלעס וויינט, ס'איז שרעקליך, ס'איז שרעקליך, מ'שפירט די צער, ס'איז געפערליך. שפעטער הערט מען נאך ווי די יונגערע קינדער זאגן קדיש, א קינד פון 12, א קינד פון 10, א קינד פון 8, ס'רייסט ביים הארץ מ'קען זיך נישט פארשטעלן, אבער רבותי איך וויל ענק פרעגן א שאלה, ביי די לוויה זעט מען טאקע די בחור פון 14, מ'זעט די קינד פון 12, מ'זעט די קינד פון 10, און לעבן די מיטה שטייט א יונגעלע פון צוויי יאר אלט, א צוויי יעריג קינד, נאכנישט געווארן צוויי, ער ווערט באלד צוויי נעקסטע וואך, און ער איז יעצט געווארן א יתומ'ל, און ער שטייט ער קוקט אויף יעדן איינעם, ער וויינט נישט, ער קלאצט אהין, ער קלאצט אהער, רבותי לאמיר טראכטן א סעקונדע די אמת, ווי רייסט די הארץ די מערסטע? אויף וועמען רייסט די מערסטע די הארץ? אויף די קינדער וואס פארשטייען יעצט אז די טאטע איז אוועק און זיי וויינען און שרייען און קוויטשן טאטי טאטי? אדער ווען מען קוקט אויף דעם צוויי יעריג קינד וואס ווייסט גארנישט, מען קוקט אים אן, אוי, innocent child, תמימות'דיג קינד, ער ווייסט גארנישט, ער ווייסט גארנישט וואס פעלט אים, ער כאפט גארנישט אז ער איז יעצט ביי זיין טאטנ'ס לוויה, ער שמייכלט נאך, ער דרייט זיך נאך ארום, ער קלאצט אהין, ער קלאצט אהער, ער עסט א candy און זייגט א צומי, איי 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 די יסורים ווען מען קוקט דאס צו איז שרעקליך, רבותי, אונז שטיי מיר שוין אזויפיל יארן נאך חורבן בית המקדש, ס'איז געווען דורות מער בעלי דעה, ס'איז געווען דורות וואס האבן באמת מתבונן געווען, זיי האבן פארשטאנען וואס מיינט חורבן בית המקדש, זיי האבן געוויינט, זיי האבן געקוויטשעט טאטי טאטי, רבותי די צער איז נאכנישט געווען אזוי געפערליך, אונז אין דעם דור, אונז זעמיר נעבעך די קליינע baby, וואס אונז זעמיר אזוי ווייט, און אונז פארשטיי מיר אזוי נישט וואס וואס פעלט אונז, אונז פארשטיי מיר אזוי נישט וואס באדערט אונז, ס'איז נישט דא קיין זכר פון קיין זכר פון קיין זכר פון חורבן בית המקדש, איז דאך די צער ליידער אזוי ביטער, אזוי ביטער, די חידושי הרי"ם האט געזאגט, א איד וואס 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 ער נישט ער האלט אז ער איז נישט קיין ירא שמים, און ער קען נישט וויינען אויף חורבן בית המקדש וואס זאל ער טון? האט די חידושי הרי"ם געזאגט זאל ער וויינען אויף חורבן עצמו, אויף חורבן עצמו, רבותי, וויפיל דארף מען אונז וויינען אויף חורבן עצמו יעצט אין דעם דור, ווען אונז שטיי מיר ליידער תשע"ט און מ'איז ועדיין לא נושענו, אונז זעמיר נאך אלץ נישט געווארן אויסגעלייזט, און ליידער דרייט מען זיך ארום אין גלות אן קיין קעפ, אזוי ווי דער baby וואס כאפט גארנישט אז ס'פעלט אים עפעס, דאס איז דאך א פחד פחדים.